Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, kembali lagi bersama saya Muhammad Saparan MBA, Saparan Musician Owner Niat Sakti. Jadi dari kemarin nungguin upload saya di YouTube. Ini dia Bang Zul. Ya, udah platinum ya. Semoga bisa nyusul cepatnya dan semoga sebelum akhir tahun nih abang nih udah diamond. Amin. Amin. Dan buat teman-teman nggak usah khawatir kalau dia belum penipuan ya berarti dia belum gabung, itu aja intinya. Yang jelas penghasilan di sini ditentuin dengan kerja keras kita, bukan tergantung upline, bukan tergantung downline. Oke? Dan ini ada testimoni minyak sakti dari upline saya. Oke, silakan Bang. Oke, pas baru datang tadi saya ada agak flu, Sapar langsung bilang, mulai flu ya? Ya, nah, coba nih Bang, tinggal oles sedikit. Kemudian ada saya agak batuk tadi, langsung oles sini. Sekarang alhamdulillah baru belum berapa lama saya di sini, alhamdulillah merasakan perubahan yang luar biasa. Minyak sakti mantap. Nyampe nggak semenit Bang? Kalau perubahan dari flu mungkin 1 menit lah. Kalau tenggorokan? Tenggorokan ini udah mulai mungkin ada 30 menit dari kita tadi ya. Alhamdulillah, berkah. Oke. Minyak sakti. Oke guys, jadi hasil tiap orang tuh berbeda-beda. Ada hitungan 1 menit, ada yang setengah jam, bahkan ada yang hitungan 1 detik. Itu belum saya upload, sabar dulu. Karena saya lagi ngedit video, karena saya baru belajar juga. Lihat aja di bawah video saya, kelihatan semua. Oke guys, yang mau pesan silakan kontak WA saya 0853 6330 599. Dan gratis join di YouTube. Ya. Sip. Ya. Yang mau join YouTube silakan. YouTube mantap. Oke, sekian, terima kasih.